Kaum muslimin nyang berbahagia, talét di donya, ureuëng watée ka cinta keu donya, meututa teutabé-tabé. Tabé-tabé tuta. Ujeuen tuta, khueng tala. Haji neupeurati di ureuëng. Geutanyoe watée hana péng tuta. Nyan leubeh-leubeh nyoe bala uroe nyoe ka cukup brat tuta. Seubeunajih watée ka bala lagée meunoe, tanyoe keupada Allah, seumaken sadar bahwa tanyoe hamba Allah, bukan malah taplueng nibak Allah. Nyoe ka lé nyoe tuléh lom, ingat corona, ingat masker. Apa keplueng? Ingat corona, ingat keu Allah. Hai tu. Ya, hai. Geutanyoe nyoe. Soe keunong corona, teutap karantina. Artinya karantina hana teubiet taho. Man meunyoe roh geutanyoe nyang na péng ka jeuet, nyoe roh ureuëng gasien ci karantina siat. Buet geujak u blang, karantina hinan 15 uroe, kadang-kadang 20 uroe, jadeh maté hinan. Tapi tanyoe bék cit meunoe, bék tiak ho-ho cit. Artinya tetap tanyoe punya keyakinan bahwa hanyalah pertolongan Allah yang akan berlaku. Hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Masalah pakai masker, pakai aju untuk menjaga-jaga. Meunan jih. Tanyoe bék salah. Nyoe nyang arti jih peue? Beuingat tanyoe bahwa dubnoe ka bala harusnya membuat geutanyoe sadar, ternyata tidak bermakna harta, hana yum kekuatan, hana yum jabatan, hana yum kehebatan. Sikalon, dum ureuëng hebat, ureuëng kaya, uroe nyoe udeb teumakot. Sidroe ureuëng kaya geuh, teukareuna teumakot keu corona, ho nyang geujak beuna ngon somprot. Trok bak rumoh na somprot sigohlom tamong kaya. Geumeutamong bak pintoe moto, mat ata nyan lé. Baru buka. Tamong dalam moto. Alheuh nyan, sigohlom tamong supir, supir somprot lé. Barô tamong. Alheuh nyan watée keuneuk tamong u rumoh, somprot lom. Uroe seupôt somprot, pakai helm lé rumoh. Watée keuneuk pajoh makanan, somprot lom. Nyan, uroe seupôt geutanyoe, udeb teumakot. Teumakot udeb, udeb dalam ketakutan. Ternyata hana yum harta. Tidak bisa membeli keselamatan, tidak bisa membeli nyawa. Dubna le ureuëng le harta nyan watée lockdown. Moto geuna han jeuet jak, kapai na han ibi po. Nyoe bukon. Aku dua rumoh. Oh, ureuëng lagak, hana beda cit. Na ureuëng beudak geupeu reutôh ribée, na ureuëng geuboh beudak, beudak batée. Na turi beudak batée. Beudak jameun nyang watée taboh pih tapéh-péh lé. Nyang talam peunuwoe jameun keunan makan. Ya, na ureuëng beudak peuet reutôh ribée geuboh. Na ureuëng geuboh beudak batée nyan, geuboh cit, na ladôm geuboh teupông kanji. Watée teubiet na beda. Hana, pakon, kana bandum tôb. Kana teutôb, lagak ngon hana lagak na beda. Hana cit, saban mandum. Saban mandum. Nyan watée ka keunong masker nyan, adakah perbedaan antara boneng dengan caheueng? Nyan hina harusnya membuat tanyoe sadar, "Inna akramakum indallah atqakum." Hanya saja yang paling mulia di sisi Allah, keu hayeue tanyoe. Hana. Hadirin yang dirahmati Allah, qiyamuhu binafsi. Artinya Allah tidak berhajat kepada selain daripada Allah. Hana berhajat Allah kepada makhluk. Masyarakat kaum muslimin yang berbahagia. Nyoe seharusnya sadar tanyoe. Ka. Apa itu kiblah berarti? Oh, tadi dong. Buka beda dawa. Hadirin yang dirahmati Allah, bukai lé. Nyan neukalon. Susah sabe-sabe. Nyan, nyang na péng susah, hana péng leubeh lom susah. Alèh nyan na nyang saboh modern susah keu na ureueng inong susah keu hana aneuk keunan. Na saboh modern nyan. Meujan kadang teungoh taduek, teuingat lôn jameun di Kuta, di Kuta Krueng. Ata lôn jameun phon di Kuta Krueng dudoe minah u Lahad Datu. Nyang teungoh urot-urot abu. Meujan trok ureueng dijak ba ié meudua boh jeuregen. Nyan ka trok ié di dua boh jeuregen, geukheun bak Abu, "Abu, Abu Raja, ié Abu bacut Abu. Neumeudoa keu lôn Abu, beu geubri keuturonan lé Allah. 15 thon ka Abu meukeuluwarga. Hana lom geubri raseuki lé Allah. Sungue keudeh rumoh Abu. Ék han ék gobnyan roh seupôt takalon, ka ék meutaeu piléh Abu ka glat." Ka raja ié. Nyan nyang hana aneuk. Nyang na aneuk laén lom. Teungoh taduek-duek ka trok lé laén. Ka nyang na aneuk. Ibunoe nyang hana dua boh jeuregen, igobnyan peuet. Trok keunoe keu Abu, Abu Raja, ié bacut Abu. Abu meudoa keu aneuk miet lôn Abu. Beu geubri leumoh até lé Allah. Leupeuet di rumoh di Abu, meulimpah Abu hék tapeugah haba. Nyang saboh tayue jak u tunong ipeukrôh barô. Nyang saboh tayue jak i gulai lhok lampôh. Nyang saboh siuroe taintat beuet singoh ka iwoe Abu. Hana tatu'oh peugah. Nyang na aneuk, ka susah keu batat aneuk. Nyang hana lakoe laén lom. Meujan teungoh-teungoh taseumeubeuet idéh. Nyoe balek idéh paleuet meujan teungoh taseumeubeuet ka. Lheueh-lheueh beuet ka trok mak ai. Abi. Neubantu lôn sigoe kali nyoe Abi. Nyoe peue kon? Nyoe lé syedara gob mandum nyang reutak-reutak. Keunan ukeue ka meuléng-léng ié mata. Pakon? Pakon? Abéh musabab. Peujeuet. Iko meuteuna linto seunang. Ilôn nyang meurumpok linto lagèe Fir'aun kai. Nyan na payah tapeugah Fir'aun. Siti Asiah geupeutimang Fir'aun tamong syeuruga. Mai droe lakoe droeneuh, toh brat brôk akai lakoe droe ngon Fir'aun. Geujaweueb, "Brôk lakoe lôn." Rupanya na nyang leubeh. Bèk meunan, wahai. Ya, ka. Hadirin yang dirahmati Allah. Ya, ni, susah tapi, ikam maya agam-agam laén ngon susah. Meujan teuh dua bak jeuet keu keureuling peutai lé. Keu kukalon tahu that pakon. Meucun kaju. Tuh, peugah, peugah, susah, peugah nyoe. Peujeuet. Pane droe pun hana miet. Inoe tamong sikula, nyoe ka ilakèe sipatu barô. Bèk lé taneuk bloe sipatu jih, silop droe ka putôh hana tagantoe. Man, nyang keu nyan, nyan nyang ubeut, nyang saboh teuk itamong sikula SMP. Ijih pih ka ilakèe bajèe. Na nyang saboh teuk, ijih ka itumoe ineuk tamong SMA uroe nyoe. Hai SMA dia dah baca kon SMA. Na nyang saboh teuk nyang tuha inong ijih ka awai keu linto barô. Inong bèk lé taneuk peukawen jih meungon tapeugati mie hana pèng. Nah, susah keu atai tanyoe mak, taneuk peukawen aneuk susah deungon apa kan? Susah deungon aneuk sayang deungon aneuk. Pane na tapeujeuet meunan-meunan. Hana tapeumeunan-meunan, sama deungon watèe taneuk peukawen aneuk tapeugah peusiapan luar biasa. Tacèt rumoh, tapeugöt pageue, alèh nyan kama dia tapeulagak, kama alèh nyan nyang lagak tajok keu aneuk teuk. Nyan, kama nyang lagak, sama deungon kama nyang lagak i rumoh si kama droe teuk. Artinya kama lagak nyan jok keu jih, geutanyoe geuseu sampéng. Imeukawen saboh teuk sampéng lom. Imeukawen lom saboh teuk, keuneuk lom keureupôi iték lom. Tapi meunoe jih ma, ya ureueng tuha geupeugah jameun, ureueng tuha jameun. Laba geutanyoe, nyoe ureueng nyang na aneuk phon inong. Ya, na laba tanyoe. Geupeugah lé ureuëng tuha jameun, ureuëng nyang na aneuëk phon inong, insya Allah bagah leupie. Nyan laba tanyoe, han makna bagah leupie, bagah meurumpok éh bak tra. Nyan, nyoe hai, nyoe bukan. Cit tanyoe watée taneuk peukawen aneuëk dia. Dumpeue tapeugah peusiapan. Nyang bék lé tapeugah keu malam nyang uroe trok bak payong kuneng kana kan. Meunan trok linto barô sikana payong reudok tan ujeuen han keupeue payong. Ya bukan? Apa payong apa mulia? Lheueh nyan malam khauri nyan keu bukti sayang deungon aneuëk geutanyoe. Keu bukti nyang sayang keu aneuëk kama tahiah ngon göt, dalam kama kasô barô spring bed. Lheueh nyan kadang keramik, kadang pakai AC, pakai kipah angén. Meunurot nyan jih, geucét ladôm. Ya, ladôm nyang han ék cét ka keuh geutipék koran. Ya, nyambat. Peue nyang mungken lah inan nyan. Pokok jih geupeulagak kama, luar biasa. Nyan kama peunganten nyan, malam-malam khauri, malam pesta. Oh, luar biasa, wangi keudeh, dihias sedemikian rupa. Di sampéng nyan kama droe teuh, nyan hana teupeu di dalam nyan, dumpeue nyan. Lado keunan, beuté jruek hinan. Nyoe bukan? Oh, beuté jruek hinan, bôi hinan. Ya, padé bijéh pih keunan. Nyan, trok bak keuleumbu ka buliet-buliet. Hinan cit. Nyang ban pakon ka tasayang deungon aneuëk. Man di aneuëk na sayang geutanyoe. Oi, nah. Sayang, kiban han sayang. Ya, leubeh-leubeh aneuëk inoe keuh nyang teumpat nyang beutôi-beutôi sayang geutanyoe. Hai mahai, peureulée sayang lé aneuëk, jok bak bati. Hai aneuëk meutuwah, kadang singapa matronjang. Panggilan nibak Tuhanku, tameudoa óh lheueh seumbahyang, beulapang luwah lam kubu. Watée meungalée lé hareuga, peurmata ngon lé beurlaku, doa gata meuguna, meucahya peungeulap kubu. Ya, biasa hantom lôn kheun geutanyoe, mon kareuna lôn kalon ramé aneuk miet beuet. Masya Allah, lôn kalon wajah-wajah ureuëng beuet bandum hi wajah-wajah calon asoe syeuruga. Na galak keu syeuruga? Allahu Akbar. Mudah-mudahan mandum malam nyoe nyang kamoe sapat bak lapangan nyoe, ya Allah, neupeusaho kamoe, ya Allah, singoh di padang mahsyar bersama para anbiya, singoh neupeutamong kamoe deungon syeuruga ngon abati kamoe, ya Allah, sapat-sapat kamoe meujandring bahu dalam syeuruga Droeneuh. Amin ya rabbal alamin. Ha, ka jeuet ya Allah, ya. Ha, BOT. Wai teungoh siblah, di teungoh jeuem tu. Ya, ka. Awak dike ka jeuet siap-siap. Ya, kaum muslimin yang dirahmati Allah, bukai lé. Nyoe bahwa keu tanda ureuëng cinta keu donya susah, hai tem seunang sabe-sabe susah. Alheuh nyan ureuëng cinta keu donya geubri peunyakét lé Allah Taala, sibok habéh-habéh. Sabe-sabe sibok. Sabe-sabe sibok. Nyang jauh blang sibok ngon blang, abéh seumula sibok keumukoe, abéh keumukoe sibok pula, sibok ka lheueh abéh pula sibok lom koh. Abéh koh sibok lom pula, abéh pula sibok lom koh. Na piôh tan, pajan sipiôh meupiôh keudroe. Nyoe maté lé pula na geureumpok koh. Alheuh nyan nyang jak u keudè, peuet lapan peuet ha peuet limong geutôb, peuet lapan peuet ha peuet limong geutôb, peuet lapan peuet ha peuet limong geutôb, na piôh nyang pih tan, meupiôh keudroe lom. Nyang jak u kantô, peuet lapan tamong peuet limong teubiet, peuet lapan tamong peuet limong teubiet, na piôh nyang pih tan. Sabe-sabe sibok. Sibok teudawe-dawe, mangkuok manok di ureueng inong ladôm ka sibok, mangkuok manok geucok aneuk geuseumanoe, lheueh geuseumanoe ka geuarah pingan, lheueh geuarah pingan ka geudeh gumpu, lheueh geudeh gumpu ka geuplueng geudeh geuapi-api iték, lheueh geuapi-api iték ka geudeh ka geuarôm brôk, lheueh geuarôm brôk ka geusapai ija kuto, lheueh geusapai ija kuto ka geubeudôh, ka geucok bu, ka geupasoe lam teumpat laén, lheueh nyan ka geuatat, ka geureundang bak manok, lheueh nyan ka geucok nyoe, ka geucok jih, ka geupeusapat lom, geupeusaneut keunoe, geupeusaneut keudeh, abéh geupeusaneut dumpeue lakoe barô geubeudôh, kupi lôn pat. Nyang meunan ureueng agam. Cara ureueng agam sidum ho beu-o lôn keuneuk. Ya. Sini ya. Maka bèk meunan lé tanyoe. Seubeuna jih le that buet ureueng inong nyang geupeubuet-buet nyan hak geutanyoe agam. Maka tanyoe agam hati-hati, jadikanlah ureueng inong sebagai ureueng nyang beutôi-beutôi geutanyoe jaga dan geutanyoe sayang. Cok contoh bak Rasulullah, bèk peugöt seumena-mena, bèk peugöt kiban nyang galak. Karena buet nyang geupeubuet lé gobnyan adalah jatah droe hak geutanyoe nyan, nyan seudeukah gobnyan keu geutanyoe, maka peutimang beugöt. Bèk neupoh-poh, bèk neuthot-thot, bèk neututiet-tutiet, sigoe-goe neuglueng jeuet. Ayo hai, pakon tayue glueng? Karena syeuruga geutanyoe inong yub tapak. Syeuruga ureueng inong diyub tapak lah. Masya. Buka, buka lé. Itu bagian ureueng inong paih galak nyan. Hai, dalam huköm ureueng inong sapeue tan wajéb. Han patéh trép tanyong bak bati eunteuk lé dakwah malam nyoe, malam singoh jak beuet. Jak tanyong bak bati. Jitanyong nibak huköm. Ureueng inong dalam huköm hana wajéb takheun bu. Mak, deungoe beugöt malam nyoe. Hai, ureueng inong hana wajéb takheun. Nyan teukeudi geukheun lé ureueng inong malam nyoe, "Bu, Bang, lôn han ék lé ku takheun bu ngon kompor, beuli yong ma lah." Nyan ka meuyong ma payah bloe yong-yong yah beuna. Nyan dalam huköm. Dalam huköm ureueng inong hana wajéb rah pingan. Tugaih rah pingan, tugaih tanyoe agam. Tugaih jaga aneuk, tugaih ureueng agam. Tugaih mita péng, tugaih ureueng agam. Teukeudi inoe tindeue na ureueng agam geuduek bak balée ureueng inong geutumpah keu mukoh geumita geubi keu tanyoe agam. Mulai singoh ka jeuet ka toe kostum, jok i luweue keu ureueng inong neusok i droeneuh rok. Bèk malèe agam-agam laén. Hai, droeneuh mak neujok ju keudeh neupusaka aju nyan. Ka kacamata ju gobnyan. Yo, hai bèk malèe. Meukai lé. Nyan, nyan ureueng tanyoe cinta keu donya, geubri peunyakét lé Allah Taala susah. Han seunang-seunang, sibok habéh-habéh, uroe seupôt sibok. Nyang keulhèe geubri peunyakét phon han trôh-trôh. Cit eu nyan, uroe nyoe hawa teuh keu lontong, singoh ka hawa teuh miso. Uroe nyoe hawa teuh keu mi guréng, singoh ka hawa keu mi caluk. Uroe nyoe hawa teuh keu bu guréng, singoh ka hawa teuh keu bu leumak. Uroe nyoe galak teuh keu bajèe Kamis, singoh ka galak teuh keu bajèe Jumaat. Abéh tanyoe ladôm kon sép-meusép nyang bajèe nyan pulang ureueng inong nyan. Nyang gob intat linto tanyoe bajèe barô. Nyang sunat aneuk gob silop barô beuna bak tanyoe. Hai dengke. Rila. Ya. Ya, ban. Han geubloe karu. Meukan teuh takalon lakoe nyang meuah-meuah lôn peugah meuah. Nyoe kon meuhina. Nanti taeu ladôm ureueng jak bak moto brek keunan. Moto padé, ya. Teuijak ikeue geutanyoe. Nyan teuh taeu ka. Supir sidroe ikeue na ureueng laén likot. Nyan, na nyan teuduek umpang lok. Nyan teuh taeu teubayang teupeue umpang lok beu ureueng teuduek. Ya, pakon rasa duek hi. Bak geumita rezeki, han geumita pat rumoh kredit uroe seupôt. Kredit bajèe, kredit silop, kredit plôk wala ka plôk. Plôk Tupperware, plôk hana meukeudeupu-deupu api, pingan atong nyan peuduek bak bopet, geutrét hinan, na nyang modern ma plôk, aneuk plôk, nyang raya, nyang ubit, trok bak nyang paleng ubit, nyang petak, nyang kincu, nyang bulat, nyang peuet sagoe, abéh meusagoe-sagoe hinan, pajoh bu lam brôk. Hanjeuet cukéh-cukéh adanya, ngon kon capek kap apui, tatiek dalam apui. Nyan kebiasaannya. Lawét nyoe ngon bungong ka ilhap lom ngon bungong. Nyang itu biet bungong nyang modern, pot modern gantung. Alèh nyan na nyang pot hana meugantung. Na nyang pot warna mirah, nyang putéh. Alèh nyan bungong pih meunan cit meureupah-reupah ngon leumo. Bak umpeu taloe binéh rauh nyan, nyoe awai hana awai beuet lé ureueng pajoh leumo. Nah, mak nyan keuh jalan. Hon han droe-droe tanyoe. Tapi jimah hon barô. Itamong lé hon barô ka lé musém, lagèe nyang ka u likot musém bot, kon macam itanyoe. Musém batèe giok. Ban saboh Aceh meuyok-yok. Nyang sibok ureueng agam, ho nyang jak, aneuk mata hana lé watèe ka utuk meunan lom meuteupui. Ya, lam gantong na kèh sapo-sapo nyang na sentèe. Ya, sai meusipak aneuk batèe kacok lho. Ya, dia tanyong peue nyoe, solar peue bensin, pertama. Ilang wéh ureueng. Sibok keu batèe giok, tuwoe keu batèe jirat. Keuneuk kai nyoe. Lawét nyoe ka gabuek lom, ka judi online nyoe nyang peunyakét abéh. Ka cit trok nyang tuha lom kalon. Nyang preh-preh waroe teuk neutungku imum. Ya, neutungku imum waroe teuk. Nyoe, hai tokoh masyarakat ka mulai lé. Ya, na gampông keuchik tukang meukat. Ya, preh waroe teuk teungku imum, peugah keudè buka wifi. Hai na meusapat di inan. Meunyoe peureuteh nyan ka geumeu'en atra nyan. Hana sapeue dipiléh. Sibok ban saboh Aceh. Gabuek teubiet fatwa MPU bak pike keu judi online. Padahai tanyoe bansa Aceh, bansa teuleubeh geutanyoe. Ureueng nyang tiak taat keupada agama, mulai indatu teukon, tanyoe ureueng peutimang syariat Islam. Pakon watèe trok ata Yahudi laknatillah nyan, sibok geutanyoe, hana tameureumeun-peureumeun. Pakon? Karena uroe nyoe geutanyoe ka jiôh deungon ulama. Uroe nyoe geutanyoe jiôh deungon agama. Meunyoe meunan, hinoelah didik generasi geutanyoe. Keunoe neuba. Ya. Kemudian, ilôn teumakot di idul lé awak meudike tu. Ha. Kemudian nyang keupeuet. Nyang keupeuet peunyakét ureueng cinta keu donya, gasien han kaya-kaya. Uroe seupôt meurasa gasien tanyoe. Sabe-sabe tanyoe, tanyoe barô ék tabloe Honda gob ka ibloe moto. Tanyoe barô ék tabloe moto gob ka ibloe saboh teuk. Tanyoe barô ék tapeugöt rumoh gob ka lheueh. Tanyoe barô lheueh rumoh gob ka ipeugöt saboh teuk. Jadi sabe-sabe tanyoe itimoh teuk peunyakét-peunyakét nyang gasien, meurasa gasien sabe-sabe, maka brok até teuk gob ladôm. Itimoh hasad, ya, itimoh dengki, watèe takalon seunang gob, susah takalon ureueng laén seunang, seunang takalon ureueng laén susah. Nyang peunyakét nyan tanyoe uroe nyoe, hasad. Ya, asai ka seunang gob ka susah teuk. Ya, gob bloe tangen tanyoe gabu. Gob bloe kipah angén tanyoe puta-puta. Mita akhirat, sang-sang singoh maté. Watèe lé donya beutôi-beutôi tamu, fokus serius bak mita ata haleue untuk peununjang akhirat, peununjang ibadat. Watèe ka taibadat, beutingat sang-sang singoh maté. Kana hana ureueng tumpang langèt, Nyang pasti, tanyoe bandum maté. Hana hebat tanyoe, hana hayeue tanyoe, bandum tanyoe akan tawoe bak Allah. Tawoe bak keuseumpatan neubri lé Allah. Nyoe Sirul Mubtadin nyang neudeungoe-deungoe. Harab 15 juta goe Samadiyah. Pat taneuk mita dum Samadiyah. Gohlom nyan teupeu wajéb baca Fatihah sigoe trok tapa. Setiap kali pertemuan pengajian, wajéb baca Fatihah sigoe trok. Geubandum jamaah Sirul Mubtadin, meunyoe mantong udeb, beuneubi seulamat iman lé Allah. Hai mak meutuwah, hana soe ingat keu iman tanyoe. Hana soe ingat. Meukan taingat keudroe turoe nyoe. Teungku, lôn na aneuk, kudiingat lé aneuk. Hana. Hana. Nyan teupeu peue tadiingat lé aneuk. Hah? Nyan teuh umai ka han ék lé meuungkab-ungkab inan, ka geutarek nafah sigoe-goe minggu sigoe. Ibeudôh ijak aneuk jak putôh. Mak eu. Eu, mak. Mak. Oh, takot. Hai mak, nan turi ku mantong. Alah, aneuk meutuwah. Kiban hana kuturi aneuk ku. Hai mak, bak u intong saboh pageue keu soe neubi, mak? Bak u intong. Tapi nyoe teumpat nyoe nyang ka geupeugah lé Abati. Harapan droeneuh nyan seumoga tanyoe, aneuk-aneuk cucoe tanyoe teupeulihara keuimanan. Geumeudoa uroe malam, "Allahummakhtim lana bi husnil khatimah." Tabe-tabe, maka uroe malam geumeujaga, geukorban harta, korban teunaga, korban pikir. Brat mak korban ureueng seumeubeuet. Brat. Gohlom mantong teuseumeubeuet macam ikheun. Atai tanyoe BO hanjeuet teunang teungku, asai ka teunang teungku ka susah tanyoe. Peunyakét bunoe, peunyakét latée gurée saweue. Nyan. Teuh tanyoe meunoe asai ka teunang teungku ka susah teuh. Peureulée tanyoe teungku bék na sapeue aju. Beugeuduek geumeuratéb-ratéb keudroe geuh geumama bom tabah. Watée deuk geumuet lé bom tabah sineuk-neuk. Nyang ban cara teungku watée geutoe ék bri teubiet lagée bom tabah beumeuranjoe meunan. Takai tanyoe umat Islam uroe nyoe. Nyoe hinoe. Nyan Sirul Mubtadin geumeudoa tapi beuseulamat i. Beuseulamat 250 ribée droe ureueng meudoa. Tiep uroe na beuet. Meujan na beuet ipaleue uroe Minggu, alheuh nyan malam Senin na palaén lom, malam Selasa na palaén lom. Kana Sirul Mubtadin ban saboh Aceh uroe nyoe kana, Sirul Mubtadin kana di Sumatera Utara, Medan. Lôn tuan Arab lhée buleuen sigoe beurokon sabe na undangan keudeh untuk peutamong jamaah. Nyang bahkan di Kota Madya, Batam, di Kepulauan Riau, Batam, alheuh nyan na di DKI Jakarta, Lumpur, bahkan Sirul Mubtadin kana di Norwegia dan di Abu Dhabi. Adak meukon corona, kamoe buleuen baroesa ngon pengurus pusat mendapat undangan keudeh u Norwegia dan Abu Dhabi untuk melantik pengurus Sirul Mubtadin. Artinya, geutanyoe kon organisasi sesat. Kemudian, dalam istilah para ulama, ulama tasawuf, yang dikatakan ureueng hana akai, ureueng nyang geuharkat dalam udeb, sementara harkat nyan hana geutueng manfaat keudroe geuh, teutapi tingui lé ureueng laén. Nam phom, meunoe lôn bri cuntoh. Hai mak, tanyoe dalam udeb nyoe na padub-padub macam taharkat. Antara laén taharkat keu tuboh. Nyan tuboh teuh siuroe cukôp brat tasayang. Siuroe simalam tateumanoe trok lhée goe. Keumudian watée tuboh nyan sakét, tamita cara tapeuubat mangat bék lé sakét. Alheuh nyan tarawat tuboh nyan, tajaga sedemikian rupa supaya tuboh tanyoe terlihat sempurna. Meunyoe nyang pijuet-pijuet geumita cara beujumbo, nyang jumbo-jumbo beupijuet, cit meunan tanyoe manusia. Ya, tanyoe. Nyang pijuet peureulée keu tumbon, nyang tumbon peureulée keu pijuet, nyang itam peureulée keu putéh. Maka boh hana meugeuteupeue-teupeue pih ka geuboh, geuboh beudak lawét nyoe. Na 3 minggu ka putéh geuh, até taeu muka khong putéh pat laén bék tanyong. Na nyang ladôm leupah boh, teukeupak ureuëng laén. Leupah boh teugeubôh malam kareuna peureulée beuputéh, geucét laju geuboh masker, peue kheun maskara peue masker. Nyang geuboh masker ka putéh ban saboh muka, alèh nyan cok boh tomat geucang geutipék bak aneuk mata. Nyan, muka ka putéh tipék boh tomat bak aneuk mata peue hi. Beudôh tamong u dalam geujak éh geupeuleueh lampu, linto teulat geuwoe. Óh ban geutamong linto siteungoh maté geuteukeujot geuh. Ban geubuka pintoe, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Geupike burông. Nyan nyang saboh model, bak peureulée pike keu putéh, hai nyoe nyang putéh-putéh, nyang gadih-gadih mantong meukarat keu beudak nyan. Nyang putéh-putéh mai nyang di tanyoe tuha boh pané pike lom keu tari mak, até taboh beudak kon beudak di plueng, kulét teumeujuruet. Meupané dak takarat lom ka atra nyan. Até tapleue keu that takarat tapleue nyang na cit meujeuet kulét. Brat lom tapleue. Nyan keumudian meunan cit aju. Maken brat taboh, maken brat deuh krot saweue. Nyan teuma memang hana lagak dilée. Ya, nyan taharkat teuh keu tuboh. Di kamoe agam watée di saat tuboh ka hana seumangat beudôh jak u keudè bambi jak wéng kupi boh manok. Supaya mangat seumangat keulayi, tarawat dan tajaga tuboh nyan begitu sempurna. Tetapi kaum muslimin, hebat tanyoe, mulia tuboh nyan, meuyum tuboh nyan, tok karena mantong na roh nyang na lam tuboh. Tapi manakala roh nyan ka neucok pulang lé Allah, hana yum lé tuboh nyan. Seperti hana yum lé. Sibok tanyoe tarawat-rawat tuboh tuwoe teuh. Satu saat tuboh nyan akan berpisah dengan nyawa. Dan nyoe pasti, pasti. Walikulli ummatin ajal, setiap manusia itu punya batas. Oh na batas seunang saat teuka susah. Oh na batas kaya saat teuka papa. Oh na batas geutanyoe sehat saat teuka sakét. Oh na batas udeb di saat teuka maté. Mandum na batas, cuman jam sagai hana tujan. Engkeu jih tanyoe tameurumpok ureuëng sigoe-goe uroe nyoe. Ureuëng kadang geuwoe dari rantau geuwoe bak khauri mulod. Sigoe-goe meurumpok. Peurtanyaan jih berkisar antara tanyoe ngon ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng jak u blang, tanyong masalah blang. Meunyoe ureuëng meukat, tanyong masalah meukat. Bantok sigoe-goe, "Oh, mak. Hai, hantom dudoe bopah lawét nyoe." Di Banda Aceh. Oh, patôt keu hantom dudoe. Gata sehat ka? Peue keugiatan di Banda? Na keuh, alhamdulillah, na keuh tameukat-meukat mubacut. Oh, alhamdulillah. Aneuk miet padub boh ka? Na meupeuet ka? Nyan peurtanyaan. Nyang jaweueb lah, meunan cit. Pajan keu mula, pajan keu mukoh. Nyang pula bawang, meunan cit. Pajan pula, pajan krok, pajan peugöt pageue, padub bijéh sikilo. Keu nyan peurtanyaan. Pakon nyan peurtanyaan? Karena tanyoe mandum hana tatujan pajan maté. Hana tujan. Tapi seandai jih geupeuleumah, aukat, amkat, asbab, watée maté, teumpat maté, seubab maté, meuseu nyan hana geurahsia lé Allah Taala. Bandum tanyoe tatujan pajan maté droe teuh. Watée meurumpok ngon, pane jih peurtanyaan. Asai meurumpok kadang pih droe meurumpok ngon lôn, ka lheueh meurumpok, kiban saboh nyan pajan. Hai treb mantong 2 thon teuk. Hina. Hindroe ku lagée abang nyan cit. Hai nyan teungoh that lagoe pakon. Singoh. Rupanya na nyang singoh. Ya, neukalon. Até nyoe kon kuat peugah haba. Nah, aukat. Amkat meunan cit teumpat maté. Hana geupeuleumah lé Allah Taala, boleh jadi tinggai teuhinoe di. Alah, sabé tuwoe. Tindeue. Ha, boleh jadi tinggai di tindeue, meulinggai di paleue. Ha, kadang lahé di paleue, meulinggai caleue. Hana tupai nyoe pat teumpat nyoe. Kau nyan mandum rahsia. Sabab meunan cit. Hana geupeugah, Adam geupeugah mangat nyoe maté gata sabab ipok lé honda. Mulai singoh bèk tabloe lé honda. Nyoe maté gara-gara mupok moto, singoh bèk taék moto. Kan gampang urusan. Ya. Makanya rahasia Allah. Ya. Meuyum tuboh teuh karena na nyawöng. Mana nyawöng na ureueng galak. Hui. Hai mak. Tuboh teuh cukôp lagak, nyawöng tan. Na yum. Hai, na yum. Hana. Boh meusti lôn bi contoh malam nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mandum-mandum. Hai mi hai, ikah nyang beuet-beuet bèk kaseuôt. Hai ma hai, lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe neujaweueb tapi. Beujujur neujaweueb. Na sayang keu linto neuh? Neuseuôt hai bèk tinggi-tinggi gob hinoe. Hai na sayang keu lakoe neuh? Seb brat nyoe. Siat hanjeuet gadoh. Meunyoe roh geuamita mak muda tasewa RBT tiang peuki. Nyang ban sayang teuh. Bukai lé. Nyoe lôn bi contoh. Malam nyoe, tiba-tiba geukheun lé linto tanyoe poh 10 malam. Ataupun malam singoh tapeugah bèk malam nyoe. Poh 10 malam teungoh geuéh-éh inan geukheun bak geutanyoe, "Hai mai, ka sakét dada ku, hana kudeukot. Ka dari bunoe ka sakét dada ku, aléh mangen aléh pu. Nyang na barô kujak bak khauri bak abati na kupajoh boh panah sikrak. Maléh mangen. Kacok siat minyeuk-minyeuk kayèe putéh kaboh ku." Nyan, tanyoe lam tah teuh minyeuk kayèe putéh pasti na. Hai jih meunurot umu mak. Meunyoe umu 40 thon umu yub nyan lam tah nyan beudak, cilak, make up, ceureumen, kayoh. Ya. Dumpeue na ya. Tapi meunyoe 50 watèe nyan minyeuk kayèe putéh, minyeuk angén, apèk thon. Nyan langganan hinan. Meujan teungoh-teungoh geubeuet ka lé ilhap asam urat. Hai lôn ka lé paleue meunan. Nyang teungoh mangat geubeuet ka lé geunyueng teuk, geucukéh ngon ka geusé PO. Ha, pi geusé ngon, geupeuteupat aju aki gobnyan. Uduh. Geuraba aju lam tah geucok apèk thon. Geuboh aju geupleue bak intang boh beutéh geuh. Teungoh geupleue-pleue ham ipot bèe apèk thon teungoh tateumeubeuet. Ingat teuh soe murot. Ya, tu meunan di tanyoe. Hai teuta-eu jamaah pun nyang keu model-model lagèe nyan tu. Nyang ladôm sika model han ék geuseuk lé. Nyang teuga geutapakat, tanyoe geulet. Nyang teuga putéh-putéh meunan. Ladôm na cit saleh-saleh tu. Nyang geutapak cit geujak, yakin laju bak geujak nyan. Cuman ladôm salah baca doa. Ikok teuh geujak beuet doa göt keudeh, "Rabbi syrah li," ataupun, "Allahumma zidna ilman nafi'an." Ikok nyan kon meunan geuék beuet, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Geucok can laju. Teungeut geumulée-ulée. Tapike kobra kucok geugeubeuet, padahai kon teungeut geuh. Nyang peugah lom bak gob. Na model peugah bak gob, ilôn pane beurokon lé. Sagai hai tem teungeut. Oh, lôn kudoa hai kupepet, tapi hai tem teungeut. Alhamdulillah, lawét nyoe, lawét kutamong-tamong Sirul Mubtadin, ka teungeut. Rupanya lam beuet teungeut geuh. Nya, ka. Bukon lé. Ka keuteungoh taboh-boh bak dada geuh. Tapleue bak lintang dada geuh, tapleue-pleue, tapleue-pleue. Geukheun lé gobnyan, "Hai mai, gata sakét laju-laju hai ék kupeutheun lé. Ka pugoh lé si agam siat. Teuhah balong u rumoh sakét, hai ék Beudôh teuh hei aneuk teuh nyak, ka beudôh aneuk, "Eu, ayah ka sakét dada, ka bunoe kon ka aneuk, eu." Geupeugah na boh pajoh boh panah sikrak baroe bak mulod. Ka peudeh bonda aneuk tajak ba ayah teuh keudeh bak puskesmas. Telepon aduen keudeh Lhokseumawe. Kayue jok. Telepon Abu Agi deh Langsa. Masya Allah. Hanjeuet tapeugah haba lé keu Abi. Keuneuk brat that sayang teuh. Óh lheueh nyan, beudôh cok po jeunazah keunoe gampông. Di gampông Geuchik ka siap meutenda dumpeue, ka siap dumpeue. Óh lheueh nyan cok jeunazah ka trok ipuwoe ngon ambulan. Ka ipeutamong ngon ambulan, trok keunan u rumoh, cok jeunazah peutamong u dalam, jeuem ka poh 1 malam. Watèe jeuem poh 1 malam, cok aju jeunazah peuduek lam kama. Ban trok lam kama, ka lheueh jeunazah lam kama, tanyoe likot teulat bacut bak tatreun dan tapeubereh-bereh. Tacok tika, tacok bantai, tacok ija, dumpeue tatamong bacut-bacut. Sira tatamong ka trok ka, teuh ka trok cupo, teuh geuyak uem, teuh hala droe meutuah, saba-saba. Dia beuet surat-surat nyang laén dibeuet, diduek inan dimeudoa. Diduek dibeuet. Keumudian, jeuem ka poh 2 malam. Ureueng bunoe kon di luwa tek katok, tek katok, pasang nyoe, pasang jih, watèe ka jula that ka seungab, hana lé ka geumiak meuwoe. Di dalam bunoe nyang teungoh jak beuet ramé-ramé, blem-blom, blem-blom, ka mulai hana lé. Tinggai aneuk droe teuh. Sidroe dua, sidroe bak aki, sidroe bak keuieng. Di jih pih, watèe ka jula that bak iduek ka teungoh jih. Ibeudôh iteubiet aju bacut-bacut dia éh. Tinggai aneuk teuh saboh teuk bak ulèe. Watèe kalon hana lé aduen ibunoe, ijih pun ijak dia istirahat jih. Tinggailah jeunazah sidroe di dalam kama. Tanyoe sidroe lam kama, jeuem ka poh 3, ureueng hana lé. Hana lé ureueng. Ureueng hana lé. Di muka ka tutôp meja tawa bunoe deuh taeu. Thang-thang ka pucat meunan. That takarat taeu sigoe-goe lagèe hi geukeureuléng geutanyoe. Ureueng hana lé. Teungoh keudeh. Ureueng hana lé. Lôn tanyong bak droen, beujujur neujaweueb malam nyoe. Neukeujeuet uem di malam beungoh. Dui. Beurayeuk neumusu, neukeujeuet uem di malam beungoh. Hai, neukeujeuet. Lakoe anu. Lam minét gadôh sayang. Ih, nai donya nyoe peugah cinta mati, seuhidup seumati, teunyata awai mati cinta. Inai donya göt teuh, pakon göt? Kareuna mantong na roh, mantong na nyawöng. Watèe hana lé nyawöng, meusoe kalon tan lé. Hana yum lé. Oh, hebat that gobnyan. Peujabat gobnyan, bupati meuseue. Meuninggai geuh, tapusoe pajaja, tapusoe siluweue, tapusoe kacamata, tapusoe kupiah, tapusoe jeuem, tapusoe taloe keuieng, tapusoe sipatu. Alheueh nyan tapeuduek bak kursi ruda, idroeneuh na neumu'u iba teuk manyét bupati, ikheun hai, nyoe pat na manyét bupati saboh, neubi padé keu lôn dua naleh neucok manyét nyoe keu droen tatueng. Tatueng. Bupati. Bupati, bupati. Bupati. Aus. Na yum. Hana yum nyang peureulèe peugah. Pat hebat tanyoe di saat hana lé nyawöng. Hana keuhebatan meubacut pun. Tidak ada kemuliaan, ternyata mulia teungoh mantong na nyawöng dalam tuboh. Apalagi singoh watèe nyawöng nyan, watèe tuboh nyan ka ipasoe dalam tanoh. Soe ingat? Yang mati akan dilupakan dan terlupakan. Nyoe lôn peuingat untuk bacut, keu droeneuh. Nyoe salah saboh daripada program Sirul Mubtadin. Supaya tanyoe tabina masa depan nyang cerah singoh. supaya tanyoe tabangun saboh teumpat nyang indah, supaya tanyoe tapeugöt persiapan, karena pada dasarnya kematian itu akan datang kepada geutanyoe, walau kuntum fi burujin musyayyadah. Pat mantong geutanyoe beurada, maut itu akan datang, sekalipun tamusong dalam peutoe beusoe. Hadirin yang berbahagia, hana mampu geutanyoe taplueng dari kematian. Nyoe nyang peureulée taingat. Nyan, nah, taharkat teuma-teuma. Sibok jaga-jaga tuboh, sibok peulagak-peulagak tuboh. Manakala tuboh nyoe gadôh daripada nyawa, icok tuboh nyan, hôi ba, dikeudeh lam tanoh. Watée trok lam tanoh, hana treb óh lheueh nyan, teuka lah ulat. Ijak ulat. Ijak ulat, dijak limpeuen, dijak kala, dijak glang, jak pajoh tuboh geutanyoe. Dijak pajoh tuboh geutanyoe. Maken raya tuboh, maken raya makanan ulat. Maken hebat tuboh, maken hebat makanan ulat. Maken kreueh tuboh, maken nikmat dipajoh lé ulat. Oi. Oi. Meunyoe meunan, tatarek saboh keusimpulan, ureuëng dalam udeb gadôh geupike keu tuboh, dok geujaga tuboh, gadôh geurawat tuboh, gadôh geuharkat keu tuboh, sama deungon tok geuharkat keu ulat. Maken raya tuboh, maken raya khauri ulat. Droe lé geukirém hai ka meuninggai, pasoe lé ka mulod lom di ulat. Droe seupôt mulod. Kaum muslimin yang berbahagia, soe cok manfaat bak tuboh tanyoe? Ternyata cuman ulat. Ka saboh. Nyang keudua, sibok geutanyoe taharkat tamita harta. Uroe seupôt peusapat harta. Talét harta. Mulai dari kuuek manok sampai kuuek lom. Kadang-kadang hana ireumpok meukuuek pih. Ya. Dok teuh bak tamita harta tapeuseutôt donya. Dan nyoe adalah peunyakét uroe nyoe nyang teungoh meuwabah bagi geutanyoe umat Islam. Sibok ngon donya. Geutanyoe at-takasur, bermegah-megah dengan kehidupan dunia. Puah han puah, seb han seb. Kana saboh beuna dua, kana dua beuna lhée. Uroe nyoe geutanyoe kana Honda saboh, singoh peureulée lom Honda saboh teuk. Kana moto saboh beuna saboh teuk. Kana rumoh saboh beuna saboh teuk. Kana peurumoh saboh. Dan bèk karu-karu ureueng inong. Di ureueng agam paih bagah bak beutôi nyan lom. Bukai lé. Nyoe kai tanyoe, at-takasur. Talét di donya tamu. Ureueng watée até geuh ka brat that meusangkot ngon donya, Allah geukirém peuet macam peunyakét keu ureueng nyan. Peurtama, susah han teunang-teunang. Nyang keudua, sibok han abéh-abéh. Nyang keulhée, heuet han troh-troh. Nyang keupeuet, gasien han kaya-kaya. Nyoe peunyakét tanyoe, susah han teunang-teunang. Rot seupôt susah, sineuk. Abéh-abéh susah. Geutanyoe ujeuen pih susah, kuweueng pih susah. Ya Allah, ujeuen sabe-sabe paki lé. Nyoe mulod dua uroe teuk meupadé hanjeuet tadé. Nyan, nyoe ujeuen sabe. Kok meunan cit?